Tempo no mester tin den abundancia pa crea algo gezellig na cas, hasta ora bo no a plania nada. Cu cierto ingrediente, masha poca realidad, bo por crea y a caba un mini fiesta. FNB. Y awe nos tin mustra bo algo super facil. Mi ta sinta n'e mesa aki mustra bo cu den un rato y ora bo por ta cla cu un dushi dip pa tussendoor, pa dia di mama, pa cualkier ocasion. In ieder geval, ingredientenan simpel. Bo mester di Kraft mayonaise, bo kier esun original of bo kier esun reduced fat, bo por scoge cua bo kier. Bo mester di biscuits, den e caso aki nos a bay pa Nabisco Triscuits. Nos a bay cu un reduced fat, ya cu nos tin e mayo. Nos e mayo nos a bay cu full taste. Dus nos a reduci e fat pa esun aki, pero bo por scoge tambe esun original, bo por scoge esun cu wheat, bo por scoge esun cu tin sabornan manera cu olijf y cu roosmarijn. Scoge manera cu bo kier. Y kor bo ora bo cambia e biscuit, e dip ta e smaak diferente tambe. Ingrediente principal ta cilantro, p'esei yama cilantro mayo dip. Naturalmente, cu hopi cilantro, dos tenchi di konofló, e tomato dressing, e sun dried tomato dressing di Kraft y bo tin e ingredientenan cla. Ban cuminsa! Loke nos mester ta un vierde cup, un cuart cup di cilantro. Ken bo ta e corte? Bo ta bay percura cu bo ta corte den pidanan chikito. Esun cu kier mas textura por opta pa mas textura naturalmente. E cilantro cora bon, tin un sabor skerpi. Mas bo corte mas e ta habri e sabor. Ami ta gust'el un tiki teksturá, ke mehor nos ta bai perkurá pa laga un tiki tekstura. Importante pa menshoná ta ku ingredientenan aki, reseta aki bo ta haña riba Trendalert su Facebook page. I si bo bai supermerkado e fin di siman aki, bo ta bai tin tastings tambe na diferente supermerkado tokante produktonan aki. I ta mesun produktonan aki bo por hasi diferente kos kuné tambe. Kòrda bon bo hasi un mayonès ku konofló. Caba bo tin un dushi dushi dip si bo agrega un tiki sour cream na dje y ku bo agrega un tiki cilantro bo tin atrobe algo otro ku bo ponga cune. Ora bon bo tin ingredientenan ta bay resta y asina bo por haci hopi cune. Percura pa bo konoflo tambe bo ta kita e schilletje. Mi no bisa bo esaki ta bai ta un facil facil facil. Ok, y una bes ku bo tin esei bo mester di seis ons di mayo. Mi no bisa bo e ta bai ta un receta facil di un rati ora bo ta bai ta kla. Seis ons di mayo di Kraft, naturalmente pa e sabor exquisito. Bo ta kohe bo dos knoflooknan. I bo ta bai perse den dje. Mi ta encanta konoflo. En realidad e ta pidi pa dos, pero si abo gusta mas konoflo, bo por tira un tiki mas den dje. Pakiko no? Alright. Loke ta sigui ta, bo ta bai pa un kwart tasa, un kwart cup di bo cilantro. Atrobe, si bo ta enamora di cilantro, tira mas den dje numa. Pa bo dos ons di Kraft su sun dried tomato. Lekker lekker! Y ora bo ta kla, ta djis cuestion di mescl'e. Y esey ta bo receta. Bo ta agrega cualkier cos, un tiki cilantro como garnish ariba. Mesa ta recetanan super facil. Bo Triscuit biscuits bo ta dorne na banda y bo ta cla. O bo kier mas receta utilizando un poco di ingredientenan aki bo por bay facilmente na craftfoods dot com subi nos Facebook page pa asina tambe bo por wak naturalmente mas kico ta e ingredientenan necesario pa e receta aki. Y cora bon utilizando recetanan aki di Kraft bo por Experimentá den kushina. Garlicky. FNB.